Yakın olanını seväsin, nicä kendini. Eer siz biri-birinizi kemirirseydiniz hem iyärseydiniz, bakın ki, biri-birinizi telef etmeyäsiniz. Bunu demää isteerim: yaşayın Ayoz Duha görä. Ozaman tamannamazsınız tenin hamellerini. Zerä ten isteer, ne Duha karşı. Duh ta isteer, ne tenä karşı. Onnar biri-birinä karşı durêrlar. Ölä ki, siz yapamêêrsınız, ne isteersiniz. Eer siz Duhtan kullanılmış olarsaydınız, diilsiniz Zakonun zapında. Tenin işleri belli. Onnar: orospuluk, diil paklık, hayırsızlık, idollara baş iiltmäk, büücülük, duşmannık, kavga, kıskanmak, üfkä, çekiş, ayırılmaklık, bölünmäk, hasiyetlik, öldürücülük, sarfoşçuluk, zulumnuk hem buna benzer işlär. İleri söleerim sizä, nicä dä söledim, ani kim yapêr bölä işleri, Gök Padişahlıında mirasçı olmayacek. Ama Ayoz Duhun meyvası: sevgi, sevinmäk, usluluk, saburluk, acıyannık, iilik, inancılık, yavaşlık, kendini zapetmäk. Bunnara karşı yok zakon. Ama kim Hristozun, onnar stavroza gerdilär teni onun hamellerinnän hem istemeklerinnän. Eer Duhlan yaşarsaydık, ozaman Duha görä gezelim. Olmayalım şişkinnenän, biri-birimizi küstürän, biri-birimizi kıskanan insannar.